Esther Wavinya Maingi, ũla nĩ ovisaa wa mĩtitũ kana Kenya Forest Service ũvongenĩ wa Matũngũlũ, nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwongela ũvandi wa mĩtĩ nongi, kũvĩndũa nzeve na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Wavinya aweta kana ve vata ene nthĩ kũtambũka maovisinĩ ma mĩtitũ kũkũlya maũtao ĩũlũ wa mĩtĩ ĩla ĩtonya kwĩka nesa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na ĩngĩ kũeka kũtema mĩtĩ vate vata. Boni Mũtisya ena maũvoo. Esther aweta kana mĩtĩ ĩna lato mwingĩ kwĩ ene nthĩ, na ve vata ene nthĩ maeke ũvũthĩĩsya maseso ma ũvanda mĩtĩ, ona kwĩthĩwa silikalĩ ĩkĩte walany'o wa ũvanda mĩtĩ. Ayongela kana ona kwĩthĩwa kwĩna ũnyivu wa mbua, ve vata ene nthĩ matũmĩe kĩw'ũ kĩnini kĩla menakyo kũvanda mĩtĩ na kũmĩsũvĩa kwondũ wa mawĩthyũlũlũko moo. Na nĩ encourage andũ me kũla mwĩ mĩsyĩnĩ kwenyu, mũvande mĩtĩ mĩũndanĩ kwenyu, ona despite kwĩtha kũte mbua, mwĩtĩkĩĩsye mĩtĩ, nũndũ at the end of the day, faida, benefit yĩthoo yĩo kwaku. So, wavanda mũtĩ, ũkatunza mũtĩ waku. Wavanda matunda, at the end of the day, watoto watakuja kukula matunda hapo. So I encourage people to plant trees. We are campaigning this towards the 15 billion President Initiative towards na to in the year 2032. Ĩngĩ ĩweta kana ve vata ene nthĩ maelewe mĩthanga na nzeve ya kũla matũaa, nĩ kana mamanye mĩtĩ ĩla matonya ũvanda, maikavande mĩtĩ ĩtonya ũvalũka, na ĩngĩ kũlika maovisinĩ ma mũvea ũsũvĩa mĩtitũ kũĩkĩĩthya kana nĩmanewa maũtao ĩũlũ wa mĩtĩ ĩla maĩle ũvanda. To the place, nũndũ tũsyasya the soil, kũu twĩ also area, the arid and semi-arid area, na kwĩ mĩtĩ ĩla specifically ya kũu, na in kĩla mũndũ onthe vala wĩ, nũndũ vaa nĩ Machakos, na ve mũtĩ tũtonya ũvanda Machakos ũtamea Makueni, ve mũtĩ tũtonya ũvanda Machakos ũtamea Kitui, na ũtamea Mũtomo, Mwingi. So, waĩle kwona the forest officer who is near you. Nũndũ kĩla sub county iko na forest officer. You go see him, akuadvise mti yenye unastahili upande kwa area yako. Ndio usipande mti uone haikui, kumbe ulipanda mti ya Nakuru, ulipanda Makueni. O ĩngĩ, kwĩthĩwa ene nthĩ mavandaa mĩtĩ na kwĩsa ũmĩketha kwondũ wa maũndũ moo ma kĩũkwati, vai mataa ene nthĩ kũĩkĩĩthasya nĩmavanda mĩtĩ ĩtina wa kũtema ĩla mevandĩte, kĩndũ kĩla kĩtonya kũtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũete mbua. Tuna encourage you, tunajua mwananchi wenda kũvanda mũtĩ, nũvanda mũtĩ wĩna kĩtumi. Like for example, ve asyai ĩla mate na that ũkwati, mekwenda kũvanda mĩtĩ nĩ kana at the end of the day ĩmanenge backup ya kũtila mbwaũ na kũtila round poles matwae kũya sawmill matene kama makwate school fees. Nona kũmũ advise, ĩla watila mũtĩ ũmwe, tafadhali make sure nĩwavanda even five. Don't even plant two. Plant one, two, three, four, five. Ndio sasa tuweze kunini, tuweze kuvuta mvua. Juu miti, of course, inavuta mvua. Na ndio itafanya tukue na Kenya yetu ikue green na ikue mzuri. Kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.